Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík Epril 2017 cómbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surkí. 9 Oktoboror baade Uttor Arkanottu Busidongor ziyólor mazé gura gura fuainore bon gorí raikké dé híinolla UN UNICEF ottu report diyé Bormar gormenore. Mongdur uttore Ludaingottu giyói dé háilla uggúa Rohingya jowan fua kosúri sára dóriyaré nemre nizaiyaré thiañgún ári loiyé. Borma gormene dúañr guli mari andá goríyaré Rohingya ókkolóre zulúm goríbolla plan banar Mongdur doine. Bangladecót asé dé Rohingya rifuzi ókkolóre arekbar becá-becí zur der Thengassore nizaibólla. Rohingyar Mohsen Dhaktor Maung Zanin loi intarviu goijjé VOA-ye Rohingyar hálotor uore. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. 9 Oktoboror baade Uttor Arkanor mazé Bormar gormene Rohingya ókkolóre kosúri sára cót cót manúic ókkol mari félaiyé, héndilla házar házar begór gorí félaiyé. Yá baade bon gorí raikké dé 600 uore foijjonto Busidongor ziyólor mazé zeçé gura fuainó cámil asé, hén hoiyaré giyói dé háilla UNHCR UNICEF ottu dui lombor zimmadar Borma gormenoré zur diyé. Yá baade héçe nabalek fuain ziín bon raikké híin duniyar honó kanunor mazé nái, ziyán Borma gormene zulúm goríyaré héndilla cót cót manúic ókkolóre bon gorí raikké dé héçe bútore nabalek ar gura fuain becá-becí asé, ziínoré eri di félaibólla buliyaré UNICEF or torfóttu zur diyé. Yá baade aró UNICEF e faiyé dé report duniyar dec bidecór tehkik komicon ókkole ainné dé híinoré saiyaré UNICEF e UNHCR e endilla hálot ókkol niyalaiyé dé híinor uore NLD gormenoré yó diyan diyaré saibólla buliyaré zur diyé. Mongdur uttore Ludaingor mazé giyói dé háilla binná Nappúrar Nemrettu Nemre múloi aró endilla ítar tinzon sáñti loiyaré aiyaré farar bútore góli Rohingya ókkolóre añdáduk guli mariyaré loraiyaré dóijje dé héçe bútore uggúa masum Rohingya 22 bosór umor zibár nam Nur Kobir, bafor nam Acorof, ibáre aijja arekbar 3,50,000 thiañ loiyaré honó kosúri sára eri diyé. Siríf kosúri hítarar muúntu foijjé, hítara zendilla hoiyé héndilla híanoré wongkeng gorí nizottú thiañgún ári di ar dufa háiyaré héngorí aá foijjé buliyaré zanaiyé. Bormar gormen ar ziín bordaror mazé Negasom fulic, Lunting ar Serappa ziín asé híine hámica Rohingya ókkolór uore zulúm goríbar agottú ekkán rasta bana, ziyán Mongdur doine Andangor mazé 50 maincé miting goijjé, ziín ARSA r represent goré dé manúic asé, dhoóñr gín bútore no tákileyó endilla fara fara gura gura manúic ókkol asé hítarar. Ar híya baade hítararé sáñt dedde businessman ókkol, ar híya baade endilla códuri goré dé manúic ókkol, ar dec bidecór manúic ókkol asé, ziínoré 50 zon maincé miting goijjé hén hoiyaré dúañr guli mariyaré Rohingya ókkolóre andá gorí bútottu zulúm goríbolla héndilla rasta banadde siríf. Yá baade kessú nizor koumor bútottu endilla jasus dalal ókkol banai raikké, ziíne nizor hóbor nize no zane, mogor duniyair hóraf hóbor zedún asé iín bana banaiyaré hókumotoré foóñsai baade zulúm goríbar rasta torika hítara banai de. Iín beggúlun hókumote hásil goríbolla héndilla zaga zaga kessú munafek ókkol hátot gorí raikké, ziín hítara foóñsi no faredde zaga ókkolor mazé nizor koum hísafe fara fara góli góli wafadarir fouri bañdíyaré bewafayir munafeki koumor gobdari gorér bóliyaré elakar manúic ókkolé zani faijjé. Yá baade aró am Ruáingga ókkolóttu uán ehsas óiye, monzil lofati rastar mazé kutta ókkol táke, ze kutta ókkolé guzore gággua hítararé fattór maille duré zagói dé, héndilla fattór maredde híanolla bóliyaré taráttu yó ehsas óiye dé, añáráre ótfaiyé añára ki gorídde yían zainné, hén hoiyaré híinor ultha dhoóñr dhoóñr noóiya hotá ókkol hoó hoiyaré gormenoré foóñsai diyé, endilla zulúmor torika banai der bóliyaré hár elakattú zanaiyé. Bangladecór mazé asé dé Teknaf elakat Ruáingga rifuzi ókkolóre arekbar ehón becá-becí zur der Bangladecór gormene, ziyán Thengasor yar agottú Ruáingga ókkolóre héçe nizaibólla bóliyaré becá-becí zur dir. Ehón arekbar giyói de háilla uggúa elakar ministor kemor mazé zaiyaré Rohingya ókkolóre hotá íin hoiyé goi, ziyánor zoriya ehón Rohingya ókkol becá bicí perecán ar ocántir mazé asé. Ar ze zagar mazé nizabólla hámica ekkán zur diyaré Rohingya ókkolór uore bicí dhoóñr zulúm goríbolla saá, yián Bormá de Bangladecór hókumotór bútottu kessú héndilla manúic ókkolóre estemal goríyaré Rohingya ókkolór uore yián ekkán dhoóñr bizines tejarotor rasta Rohingya ókkolóre loi banaiyé buliyaré Rohingyar tojurubagar ókkole antas gorér. Yá baade aró Rohingya ókkol ehón endilla hálotot ógiyoi goi de, ze zagar mazé lizabó hoór hé zaga híin hámicalla hámicalla ekkán moutor gará de yián tamám Rohingya ókkole yó zane, duniyaiye yó zane, ar Bangladec zetará fuzir zimmadar ókkol zetará nizabólla saár hítara yó behétor zane buliyaré Rohingya rifuzi ókkole zanaiyé. Din age Bormar bicí dhoóñr insániyoto asé de héndilla femas óiye de Aung San Suu Kyi híbar loiyaré BBC ye intarviu goijjé de héçe Arkanor mazé Rohingya ókkolór uore jenosaid honó namor cis noó hén hoiyaré hoiyé de yíanor mazé búiyo Voice of America ye uggúa hás maincór loiyaré intarviu goijjé, zibá bicí dhoóñr Rohingyar Muhsen Dhaktor Maung Zarni híbar loi intarviu goijjé de woktór mazé Dhaktor Maung Zarniye hár hálot Rohingyar zedún asé iín beggúlun hítarattú zana asé, kiyólla yían hítara híanor uore mehénnot amól gorédde yíanolla. Híya baade Aung San Suu Kyittú iín zana nái, ziínor tojuruba híbattú nái, héndilla hamor mazé hotá hoón, héndilla hálotor uore nozana de cisore hoón, yián bicí dhoóñr hotá. Yá baade íba uggúa decór lidar hísafe ar uggúa bicí dhoóñr femas óiye de insán hísafe endilla hotá nohoón sa buliyaré intarviur mazé Dhaktor Maung Zarniye hoiyé. Aró Rohingya ókkolór hálot zedún asé, iín bicí bála goríyaré ítarattú zana asé, ar hás gorí Dhaktor Maung Zarnittú endilla goríyaré zana asé de, ziyán Rohingya ókkolóttu zonto zanon ná muckil, kiyólla insániyotolla buliyaré nizor jan mal kurbani gorí mehénnot gorédde híanolla. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.